lhasam gilchau hatlou kahi. Pakai, nangma tailou kisonna ding neilou. Deichom ngailutna neisan hi, kei a dingin alhingset e. Kachan dia lomlou neichansah, idia lung-oi lou ding kahi. Lei hinkho chomlou kabei thei. Tunia kidam, jinga kidam lou thei. Nei le gou jong chomlou kabei thei. Phat pha inei Pakai ding mang thei. Masanga ito diu teng le, akho khoa haosa ho, langa ito nom in, langa ito diu, kuteng le pastor ho, hilanga ito diu, ti chu touna mun hi kana sah ahin. Phat ni chomcha khat ina nga kit lai diu hi, aboi khat aumin. Ajeh chu, Gollhang ni avah ni, amani ahung lhun lhun le, program hi pat diu ahi jeh chun. Amaho kibolpi jeh chun, amaho umlouva ga pat jong chu anom thei ding pon. Chomcha khat na nga ute. 11 a kipat ding kiti ahin, salang hi agamlat jep jeh ahi, 11:30 ti kit le minute 3 tabang hung val in, ti chu akhoh pon. Hethem soh kei diu hin tin. Tuni a hi khatvei program in sim lhang kating, achoi um ding, achoi lou um ding ahi jeh chun, eiga kihet theina diuvin. Kipatna ding chun la khat nasah utin, Houbung la number 4 chu nasah diu, isah chai chai teng le, Pa Ginmei a houbung ding kahin taona imanpi diu. Ahung kichai teng le, lemna thusei, Pu Kamboi bepa, kin kibol lona sei ding, Pu Haole, insung mi upa. Huteng le insung mite phat hung in tin cha hi, one, two, three, akikoi in cha hi tamtah houlim diu tina ahin. Huteng le, maicham isempi diu chule minu kapi Lamkim. Vahchoi la sa ding, nungah Herut le Boilhing. Chuteng le tuni kin thempu ahile, Hepuja hung hi ding ahin. Haosapu phat hung in tin, Pu Janglen. Chuteng le kipa thuseina, Pu Lengmin tucha phat hin tin. Phat chaina le, an nehna tao hi Pu Kamboi. Hiche program a um ahin, hiche kah lah a hi program hi themkhat. Phat thum hi khat le ni um jeh chun akah kah a hi jeh diu hin tin. Hichu mipi ho kahin hetsah ahin. Huteng le, ajo a la sa ding kati chu Herut le Boilhing hi aboi tah jeh chun Nu Lalam in isahpi diu, amani kigon tin. Tuni hi nisa asa lheh jengin, touna jong chu aboi thim dih dih jeng hijongle aboi dih pon. Tuni a hi het ding khat chu, hoitah a program hi itol diu. Ahoulim hon jong, het ding khat chu, hoilang hoilang hijongle. Ave ve la thusim talou ding. An sisao ma le yellow card direct hi jeng. Chi hesoh kei diu hin tin. Hoitah vang nasei vang la kholoi vang a. Ave ave la thun kisei. Oma le. Tuni kon da hina hi yellow card. Abana sisao la red card pia la kai lha ding jeng ti chu patan ni me chi diu hi. Huteng le tuni hi. Laiya kapi ajo chun asei in. Nang contact na la hi na ha mi kora ja thei na mi ti kit in. Patan ei pho in. Ga kisei le pute ho, Molsang ho hung tam thim in. Chija hi, ol tah kan sei ding ho tuni hi. Ahi chu agan jong le kholou, phasili pute kilou hin na. Chija hi, agan na phau min tin. Ahung kana le thu le la boi a, kihung gang tin sumil lou diu. Atamai le kin hi nom tai man diu tin ya chu phatah in melchih diu ahi. Tuin kipatna dingin la khat na sao tin, i boncha kei na ding soh kei u tin, Vo Pathen chungnung hi na sao tin, i sa chai chai teu le, Deacon Pu Ginneuvin taona manpi diu ahi. Lungdon soh genthei te, mi chonse te chon. Chaga te, genthei te, Pakai le Pathen. Mite taona sang Pathen nahi jeh in. Na mite na chinmo athum nau jeh in. Phabol na nungsun nai uvin. Hiche hi milen le mineo hetsah in. Lungsetna ngailutna kidang tah nei chang uva, tuni nikho pha nangma nei musah uva, khosung vengsung dammo veise imacha um hih lai tabang phat chan loupi tah nangma jal a kamu jeh uvin nachunga kipa thu seina min sangtah in kathangvah uvin ahi. Pakai, tuni a kahung kimanchah diu nangma in nei lamkai uvin lang Pakai. Vaihom toh hih in Pakai, phat hung chang ding jouse, kisumona imacha um hih le nangma jal a lolhinna neitah a kakin hol jouseu kachai thei diuvin Pakai, nangma in Lhagao Theng thilbol theina chun namichang cheh nei panpi diuvin jong kataovin ahi. Pakai, tuni kin thempu pang ding jong nangma in nidang phat dang lai a namanchah bangin Pakai, lungset tah in ama jong hi akam alei namanchah a Pakai, lungthim nangma namanchah a, ahin seidoh ho jouse hi tu le chate ahin, hung kalson ho a dinga phatchomna eithei thei dingin lungset tah in tuni kin thempu a hung pang ding pau nangma hin mangcha ding kataovin ahi. Kakipat uva pat a khentoh kaseuvin, gol le dai ahilouleh aboina hahsatna ho kona nangma nei chomkhen uva, kipah thanom tah nangma mapuina kachan thei diuvin nangma in kaphat jouseu nangma khut a lhandoh in hung Pakai Jesu min kataovin ahi. Kipa umin, Pa Gineva konin phat jouse lhandohna nei uvin, ama chunga kipa thu seiyuvin. Abanin chepai kit jeng utin, lemna thusei ding Pu Kamboi Bepa, ama phat ga pe taute. Hoi, Pathen in eipeuvin. Jingkah chun kaven ahile go themkhat khat hung jun jun kakikhuto in. Ahin, taona Pathen asangin, gol le dai ho toh ichom khen un. Mi hija, u le naote ho, ngailutna jal a hung kikhom ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin. Lemna thusei hi isei khel le kipa thusei toh akikop hel hel in, akisei them thei pon. Hijongle tunia hi Pu Sasa, Pi Kikim, amani ngailutna jal a sah le lhanga hung kikhom ho jouse avel vel a kipa thu kasei ahin, Pathen in eimapui hen lang, gol le dai ga kon in jong eichom khen hen lang, kipah tah le thanom tah in mipi jouse achaichan phat in tohsoh kei u hite ti hi lemna thudol a kaga sei ahi. Nang seikhetna kingaidam, keima phat chan tante. Tauvin, ama chunga kipa thu ga seiyuvin. Tua hi kin kibol lona sei ding Pu Haolen, insunga mi upa. Program a chu kavet le, kin kibol lona chungchang thu sei ding chu kei kahi. Ahinla, asei dinga lom chu insunga mipa kanei nalai uvin. Ama hin gasei hen lang le kilom sel ding ahin. Ahin insung mite ho, chuteng le tu le be ho, kakihoulim khom uvin ahile, hiche kin kibol lona hi nangin sei in lang, ama in tute ho phattheibohna joh hi nei le ti hi adeisah uvin. Hiche hijeh chun tuni in kin kibol lona chungchang thu hi kin kan sei ding ahin tin. Chubana tuni a Bepa in demna thu ahin sei talon chun, insung mi upa hina ken jong tute ho, hechina te ahin, chuteng le hetinga te ho ahin, chuteng le insung mite ho jouse nahiuvin. Chuteng le haosa upa, chuteng le lamkai ho ahin, alam lama nupite ho, nachung cheh uva, amichang cheh in salam jong kabol jou pon, alemna in kakhut jet lang kan dom in ahi. Chuteng le, hiche laiya lekha a hi mi upa ti chungchang thu jong themkhat gasei chet ding kanom in. Hilai insung mi upa ti hi langkhat a sei ding chun, mi upa chu kei chunga jong mi upa ken jong kanei nalai in. Hiche hijeh chun mi upa chet chu kahipon. Ahin, hilai khojol a cheng, kei dinga kasopi cheng sese lah a chu, amaho lah a lah a dinga chu ateh pen, ahan pen khat, insung bong khat sunga dinga chu kahi jeh a chu, insung mi upa ta chu imin phah jiu ahin, insung mite ho chunga jong kipa thu gasei in ahi. Tuni in hiche kin kibol lona hi, adeh in, heting te hi ahung vaikon nau hi igel a le mang jel jeng tan. Phat masa lang peh chu ahitan, amaho hung vaikon jou, ahung vaikon chu noi lang in ahin. Chujou a jong hi in hi kalha kit na, a in kalha jou a in thah khat kisa in, phat sot tahpi hi ana che ahitan. Ahinla, insung talel neilel lou jeh, neilel jeh chun, ana kikhongai in ahile, tukum chu, hechina te in, in lap khum u le, tuni hi, kin hi, anina, ani ni hon a chu kin gop lou ahin. Hijongle tuni kin kigop lona hi, tute ho, insung nahung chot nau chung ahin, tuni in, pute in bolpeh thei dang kanei pouvin ahinla, tuni a dinga tahsa mitvetna dinga chu keihon kabol thei pen u chu, ankong isokhom diu chu athupi pen ahi jengin. Ahin, hiche sanga thupi jo jong chu aumin, Pathen a kon ahin, chuteng le tahsa mihem ihi jeh uvin, pu le pa a kona jong phatthei kichang thei ahi jeh chun, tuni hin tute ho chu phatthei kaboh nom e ti hi akin thupi pen tah, itoh diu, ibol diu tunia akinpi pen tah chu, chuchu chu ahin. Hijeh a chu tunia tute ho jouse jong nahung tolsoh uva kona tuni chan geiya Pathen in ikalkah lah uva, thina manna ho um le hela, damsel a eikoi uva tuni hitobang kin ibol thei u hi Pathen kathangvah in ahi. Hijeh chun tuni in tute ho jouse ahin, insung mite ho ahin, chuteng le hung kalsong jouse hon kipa thuseina toh tute ho kin kibolpehna chunga houlimna kaneina hichan chu hintin, chuteng le ken kaseibe nom khat insung thudol ahin, khat neokhat gabol jeng katin, mi upa dinmun khat a kadin ahi jeh chun, kamounu hungin tin lang ahin, hungin si. Amasapen tah in, tute ho, nahung vaikon nau tuni hi, phatthei kaboh nau nikho ahi jeh chun, insung mite, keiho insung mite jong bolpeh thei dang kanei pouvin hijeh chun, thil neokhat khat kagenvo nom uvin, keiho insung in jong. Hiche ahi jeh chun, mi unu, Hechin, ama hungin tin, atute kipui, hetna in, hiche hi hung sanpeh le kipa um inte. Abana, leu chun phante. Sei dinga lom, chuteng le bol dinga lom. Insung mi upa a konin kipa thuseina toh, thilpeh dohna ho einei peh ma chun kipa thu kasei kit uvin. Tua hi insung mite phat hung hi ding ahin, one, two, three a kikoi lama hung tam thim diu le kilom in. Tua hi insung mite phat gape ute. Potdoh le hi la, la kijam, ni hung kijam pouva a hinkho kaman. Ka hinkho hi kavetna kahile, tuni nikho tabang Pathen jal a imu hi atahsan pon. Hijongle Pathen henga guntah in ataona te, Pathen in phatthei eiboh peh a, hi tuni nikho a hi keima kin chungchang a hahsa lheh jongle, sah le lhang a ho hung kikhom a mi hijat mai kamu jeh in masat Pathen kathangvah kit in. Hichun tuni hung kikhom jouse keima kin chunga ngailutna jal a hung kikhom jouse, salam kabol lou jong tamtah na um ding, kabol lou na um ding. Hichun bonchauva dingin kakhut jeh lama salam kahin pe masa uve. Ngailutna jal a hung kikhom nau ta jin ti keima hin. Hiche tuni nikho a phat, keiho hi mu dinga kakitahsan lou hin. Tuni jong chu ngailutna behseh jeh a chu, ol ol a kahung kisin to a, hichan a kahung lhai phat thei bou hi. Hichun tute ho hi, chona pana keima kanei jou ahipon, genthei lheh jongleng tute vangthum pehna ding le, chule phattheibohna dinga kana pan thei lou ding tam ti hi kakitahsan a. Hichun kaveisei ding jeh a chu, chu ho chu kana kiging tapon. Hijongle kathi kah in keima, amaho hi katute ho hi, akipanauvin ima nei le gou ho, chule sil le chang ho apha peng kati pon ahi. Pathen jal a, Pathen a ngaichang kisempeh le Pathen a khantoh thei dinga kabou Pathen eipeh u ahi. Hichun tunin amaho mai jong kamusoh pen tahsa damsel in hinkho mang uvin. Hichun tunin kakipah in Pathen avel avel in kathangvah in ahi. Amaho jong pute jal in, kapu phattheibohna jal in dam uvin tin, pasal ho hen, numei ho hen, inei nauva jong Pathen in phattheiboh in tin, vangpha uvin te ti chu, hiche maimai a ngaichatna jal a keima kahin bol ahi bou ti chu geldoh diu ahi. Hichun tute hon jong kate, ichan geiya kou tho diuva, ipi hoi apha pe diu vem ti, kilem hih diuvin Pathen a vang kathumpeh nau le Pathen a kona vang ichan theina diu, vang kona kitong ahi ti chu, upa kahin sei lou ahin tin, tuchun keima houlim jong kasei thei tapon. Ka o jong kiching tan, hichun achang mo hahsat jeh a, amaho hi phatechan i angsunga Pathen a lhandohna le, chule katdohna kinei poupou ahile chun, kei chu thi jong lang kati tapoi ti hi, amaho chungchang a chang khat beh kasei lou ding, anop lou jeh a, chana chu amolmo tah jongle na ang uva kahoulim in tin, apen pen tah chu, tute ho jouse jong, khonung chan geiya, keima hinkho gei jongle, vang achan uva phattheibohna diuvin, Pathen in achung cheh uva phattheiboh tahen ti chu, achaina kahin sei tan ti kakipah e. Sung mite hin phat hi nivei thumvei kahung chan diuvin amin. Promotion hilin mipite eina ngaipeh uvin lang. Tuni hin thil thupi tahtah jong bol jong kanei pouvin. Katuteu damtheina ding le phatthei achanna diu hin thil neocha cha jong hin ken bolna kanei uvin. Hiche chun insung mite ho, Benu ahin, tah le Kampu anu ahin, Kimnu nahiuvin hung dingdoh uvin lang thil neocha cha hi, ituteu ga bolpeh u hite ti hi kahin sei. Tun nikho phat pha, phat na, eimusah Pa Pathen thangvah kahin sei ahi. Chule, tuni nikho a, kin hung kibol lona hi, amasapen pen ka u ahin sei tan, aban ka pa ahin sei ahi. Ahinla ken jong, hiche kah a hi, kasei doh nom ka nom kit. Imacha seithei hi jong phat chomcha khat imacha hi, phat khat kilou ding ahi. Tuni nikho a nao hung kipuna ho hi, masanga hung kitah ahi. Veilanga hung kitah ahi, le ka u, alen pen, amancha, aneo lam teni ahin. Jet langa hung kitah ho hi, ka u, abana nu, amancha, aneo lam ho, mi li ahi. Kakipah e Pathen. Apupa damna apeh in, insung mite damna apeh in. Tuni nikho a hiche lai a, pupa ama sattah in akamchanga Pathen hi ama jong kipah. Tuni nikho a, Pastor pa, hiche lai a, Mister pa, tao, achaina dingin, tuni nikho a, tua, chomcha khat sunga, thil neocha cha hung kibol ho chung chun, nangho in, kipah le thanom tah in, avat apa umlouva, athilse nepi chu neisan thei diuvin, achaina Pakai min, keima, lhasan pen, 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 tute, chate, phatthei pen, chu, chomcha, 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 Amen. Tuni chu insung mite chu akiphalam lheh jeng uvin. Ahin athilbol u chu asang lheh jengin. Mi jong atam ve, noi lang sah lang hi, ka jiem hi, na hop doh chu ka asah ma le. Pon ho chu lakh, lakh phot ding ahi. Amaho ahin pui uva chu ka asah ma le, 10,000 ti ho mi lut ding. Tuni hi ahin kile na hi ka ve na ahile. Vohcha hi tu ko ko ni kithat ahin. Kei jong sema, kei jong chu ka pan ahin, chuteng le. Bongsa hi sel 70 kicha kit ahin. Chuteng le tuni a hi pon ho. Ho mu chu pei thei mong mong lou ta. Khun ho jong pha behseh lou ding. Chi lakh 5 ho lu nei tin sumil lou ding tin. Sa lang hong lang a hon. Chu pute ni ngai, ka ngailut jal uva chu kan bol u hi. Kei jong ka hung jao kit tan pute langa iti tan. Chu hin tin, tua hi maicham isempi diu ahile, insunga pinu, ka pi maicham isempi diu ahi. Tun ama phat ga pe tau te. Kivah jongle, hung thi kha ding ham ti ho jong chu ka gel in. Ahin, Pathen jal in, niseh nilouva ka kon in, bu a khun taona ka mang masa pen in. Che kin chai teitei na ding ahin ka taovin, chule che bana hin. Ka in u hi thum beh hi la ka tan, i tute jong i dei banga kibol but talou ahin. Tuhin, in kah chu ngai ngailu hi, Motbung a pat Kangpokpi kah hi, i kithopi lou umlou hin. Tu chungcha khat na hi min phatna hatna, tute maicham sempeh theina, Pathen jal a kichan ahin. Ka kou nom he dimset jeng in. Ai, ka gel bang chun kou leng, chanu teni kile ding ahi tah jeh chun, i nei in ajo kit lou ding, akah lah in ka lung agenthei lheh jeng in. Adeh deh akha kha kahin hol in. Tuni ka ngailut chang jong, ka kou chang jong, nahung kimpouvin jongle. Ahung chang chang chunga, ka kipah behseh jeng in, chang at khoh lai, chang voh khoh lai bang lah a. Ngailutna neitah a lamto hi banga nahung uva, na keu uva jong hung le la, kipa thilpeh nei nei cheh un. Ka kipah behseh naboncha chunga, salam kahin peuve. Damsel un lang, dih dih in tu chunga hin. Adang chu adang hitan, tute ni adam theina ding, tute behseh seh. Hetinga li akipuiyin, boise a ni akipuiyin. Chuin heting in apui ahin. Achanga ga le di kiti chu, in avel vel a akah phat in akijou tapon. Akikhu ngai ngai le, kikhu ngai ngal a numei ni seh in, naopuiya, katiuvin. Boise jong chu kakou tho jeng u ahitan. Akikou vang chun, ahung hung jong akile thei pon. Kum khat kum ni pi hi akikhu ngai jengin. Tuchung kibol jong le, amasapen tah Pathen jal a kibol chu ahin. Aban kit a, kachate, Saljang a, hilai a. Kamuk te sesen, lungkhat le thakhat tah a pan alah uva, ahung kithou le, Pathen thahat le kipumkhatna kilungkhatna anei uvin. Adon cheh uva lung ahin gel uva lung angaito le. Tuni nikho a hi, hitobang kipana hi, kamuk te kachate muntina ho, jal le Pathen jal ahi jeh in. Pathen kathangvah in, kamuk te kachate chunga kipa thu kasei in. Chupet kangailut chang boise kou ahin, heting kou ahin, keiho kou ahin. Kikim kei in hung jou hijongleu chun, ahung chen jouse damsel un, kakipana nachung cheh uva kahin phongin, chubana kipuite ho jong. Hekhuma te ahin damsel uhen, pheilen banlen, nupi upat khang mang cheh uhen, chule pasal hon jong, tehset khang tuchan gei mu cheh uhen. Boise a ten jong, atuteu achateu khang gei in damsel uhen. Ti chu achaina kasei in tin. Tuni kakipah pehna hung ho hi kakipah behseh in. Tukal tobang kin jong kinei jou talou ding ahin. Kathi ni hon a nahung u tilou chu upai um talou hi jeh in. Tuni hung jouse, kipana jal a kahoulimna hichan chu hitin. Eisempau Pathen in, tute hijeh a puithei a eikoi jeh in, aman phatthei abohna dingin, maicham kahin koi nomin. Sahui hihen lang, paisa lang hijongle, tute phatthei boh ding Pathen ahin, maicham kahin koi nomin amaho dingin. Tute phatthei bohna toh maicham luidohna in nei jin. Tua hin hitin ga bol kit u te. Phat thum hi hung tam tah jeh in, kin thempu masang in phat khat hi ga hong u tin. Ajo tin le phat hi aban ban a in tol diu ahin. Insung mi jong hi tho jeh chun ka nungah lhai nei. He nungah nangin phat hi khat hung kile in lang. Aja hinam. Ka nungah phat ga peu tin numa hung kichai chai teng le. La la min la kha isah pi diu, asah chai teng le tuni kin thempu pa phat ipe diu ahin. Phat tam hi, phat thum hi tam jeh chun. Pa amin. Ja kasei bang chun phat thum hi hung tam jeh jeh ahi. Phat khat hi ga lhau te ti nei pouvin. Tuin ka nungah in phat hi ilah pi kipa amin te. Aneo a pat a, akeh thei a pat a kana dong to ahi. Ingai a, ingai a, kana don to to la. Ahule kana ke. Adinei, adinei le. Alunghel behseh ama. Kum to chunga ka kani. O si lungki de sa. Teni katin apang na. Pau ba lo atak kha hel rang. Ati ato lo ta han. Pau ba ni. Tin na ka na ke si. Aba i. Ngai. Imu an he ni he ni. Imata jong. Ei pang. Ngai to. Naopi a jong in, o, asat ta tin ko hai. Ne, ama ka te ama. Kani ni se se kihol ngai dong. Kite tak e te se ka ki. Ama hi tu ni ko ni. Leng ka. Anaopi na jong asai na jong ahi ta in. Ama. Thing jong hi, aneo a pat a, kana kibol pat hi, ama hi, adohna doh. Di a di jong kache di hon in, hoilang lang kakibol hon in, beri kache hon in, kache. Angai a kache. Hari di a da kache hon in, kale hon in, te, te kache hon in. Lei neo a kache. Ada lele. He ni, oi ta. Koi pe ko ko deu le ge. Che ya. Ti da tu pe na ta. Na he. Awa, ngai, ngai. Ni ngai ko ni asa. Tu di ko ni. Ma ka su pai ko. Ka mo lu la ka ta pai. Kin khat na choi di ama, te da pe ma ni kai. Ama ni, pai la ga he, te mo ni. Thil an tu mo ni. Ka hung ke ka he tai. Te tu hung da di ka ti ki pa tai. Hung da di ka ti le, nang lai lai, hi lai lai, hi an hung lo le. Nom te sa lo, te ya, te hi le. Te ti, ka ka mai ko. Ka hi ka ti. Tuni ko hi tao, tam sei di jong, sei di jong ka he ko in. He tin le, he tin. Val tin, neo ta ta. Ka ko di ko ho hi hen lang hi le. Se bai te val tin hi ne, ko man na ti nga kan. Ngon di la ko ki sa. Phat hi aban a chai kit u tin. Pathen vahchoi la sa dingin nu la lam ka ho tin. Aman sa chai teng le tuni minister pa phat hung di chun, la sa dingin la lam ga ko ta u te. Ni an sei chun, kusi ka lal ta hi le ka ngang koma chu ka ta kon be jing hin ka lol hung sa tho tho ka ti le. Ka pe tho, ka pe diu ahi ati in, chuti khat phat chun hin lah lou hi chu le nom ka sa pon jong le. Ka la ka hung kigot hi jah jing sao ahi in chu jong le. Adang jong hi ahet lou ham nei ti mai thei u hin. Tuni a kin a, ka ni ahi in, ka pu ahi in, ateh nung hon ahilou a le. Akhang, athi kon aman kon hana hitabang thil an gel a chule. Ka u te ho, acha te ho ahi in, atu te ho ahi in, atu abe ho in, hichan gei a ahin boipi uva hitabang kin an boldoh jeh uvin amaho chunga jong kipa thu ka sei in, chujong le, ka u teni, ka u Chin ahi in, ka u Ting ahi in, inkote ho in, nu le pa dampetna hitabang kin na nei thei hon hi nangni dinga jong na vang hon apha e ti ka seidoh nom in. Hijeh chun la hi athu toh hung kitoh lou mai thei hin hijong le Pathen vahchoi la Lhingneichong in asah hin khosim dante hi kan sah doh nom. jongle, mukhal mulai, pa bangin kakiso. Nang ding pa jing inge, hin tui nei chap jing in o, kapa hoimo, jongle nei nol hi o pa. Pakai na lunghai nam kahin kuman. Damsung sao jo achin amol len ka. Kadamsung phat chomcha kanei sun hi, in mitmu sim dan nei lou. Lungthim bangin voi jong leng sum bang nei nol hi o pa, apa mai nge, phat chesa hin ko chu. Kahina bang nei mang o, na lenggam a dingin, Pakai natoh, kalungmonna pen ahi. Pakai na lunghai nam kahin kuman. Damsung sao jo achin amol len ka. Kadamsung phat chomcha kanei sun hi, in mitmu sim dan nei lou. Kadamsung phat chomcha kanei sun hi, in mitmu sim dan nei lou. Pathen vahchoila sana phatthei boh kit ta. Kipa um e. Nu Lalama konin Pathen vahchoila ngeitah a eisahpeh uve, ama chunga kipa thu gasei uvin. Tuni hi laiya kisun hi themcha gaphongdoh inge katin. Tute maicham sempehna le vangthumpehna kin. Hiche lhang a sah a ahile, Haopi Gen ahin, chuteng le Haolense. Sah langa hi Ngaminkai, Phalneilhing, le Boimang, Boinu. Hicheng hi tunia hi kin thempupa in vanglam athumpeh ding ahin tin. Phat jouse Pathen phattheibohna toh kilhonin, Minister pa phat gape taute. Pa Pathen thangvah masa hen lang. Tuni hin kiphalam kasah in. Tuni nikho a kin ni ho hi ivetna le pastor pa ahin. Chuteng le maicham deacon pu ahi, chuteng le deacon board khat langa dingin naopuite ahi kit in. Hichun khat chu tucha a man kit uva le ami um talou. Hichun lamkai teni ahung lhonin, kei koma ahung lhonin, Aipui boi, deacon board ho khat in bol un, kati le, nangin nan bol ding ti dalha una ahile, kei chu tuni ahin insunga dammona hinkho man toh koma hi tulai tah hi lunggel hahsa pumpum a hinkho kaman ahile, imacha jong kagel thei pon, ahivangin, tuni kin ding hung nai tultul toh lhonin, lunggel hi themkhat hung kicholdo in, themkhat phajep dan tobanga kihung um ahile kakipah behseh jengin. Tuni nikho a kei jong laiya eidinsah a, chuteng le insung boina ho jong themcha cha jongle eisuhlhap peh a, hatchungnung pen Pa Pathen avelin thangvahna kahin pe kit in ahi. Hichun tuni hin, maicham iti teng le tute maicham sempehna kin itiuvin, kin le dong um teng le maicham hi, Minister pa a kon ahipon, Maicham kiti hi mipu le mipi, minu le mipa a kona maicham ahin. Hichun maicham ideichatna maicham a itao tengle maicham ipe ding pa, phattheibohna ichan ding pa, chutengle vang eiboh ding pa chu vana um Pathen ahi kit in ahi. Hichun mihem le mihem a jong phattheibohna chu um nai, ahivangin Pathen in tuni hi hiche laiya hung kikhom ho jousen ngailutna jal a hung kikhom uva, insung miten program ahin sem uva, U San ahin, U Kim ahin, thi kon man kon, kum le lha ivetna hijongle, kum kichai lampi hon ta jongle, atute ho ngailutna jeh a genthei tah a hinkho ahin man hon a, tunia maicham ahin sempeh hon, achate ahin, achate chu nu le pa um jeh in program isem tengle chate chu kiviu nante, ahivangin athupi pen tah chu tunia tehse teni hi maicham adeichat hon a, angeh jeh hon a, sot lai peh a ana kigo hon a, tunia maicham alhunsah hon thei a, Pathen in hichan gei hinkho apeh jeh in jong amani jal in Pa Pathen thangvahna kahin pe kit in ahi. Hichun tuni hin tampi hin seilou ding kati ahi. Ahivangin phat ho hi kavetna le man alai jin. Hia chu chomkhat pi hi kahin seinom ahi. Aching athem ahe chu kahi deh poi, hijongle phattheina chungchang ahin chomkhat kahoulim nom in. Hichun Bible chang ho kahin simdoh masangin panpina ngen taona chomcha khat hin nei kate. Lungsetna le ngailutna khotona dimset hatchungnung, kahinnau bulpi ka Pa theng ka Pathen, na mi lungsetna kidang tah neichan uvin, khopi sung damna nangman neipeuvin, chutengle tuni kin neite, U San ahin, U Kim ahin, chate ho jouse, moute ho jouse ahin, kihouto a maicham gimnamtui lhut dinga tuni nikho ana kitep uva, ana kihou uva, Pakai, anikho le aphat tah ho, amaho ngaichat dungjuiya nahin lhunsah a, hichungchanga kei jong damna neipeh a, eideisah nau toh kilhona maicham chunga kahung din thei jal in jong kakipah in namin loupi kathangvah in ahi. Tunin nathu chomcha hin seidoh ding kahiuvin Pakai. Phattheina kiti hi mihem a konin jong aumin, pu le pa konin jong Pakai phattheina um nai. Ahivangin adeh in chunga kona phattheibohna kachan theina diuvin, chomcha kahin din sunga nathu kahin simdoh ding ho jouse, tute ho jouse a dingin phatthei hin boh tan tin napanpi ngaiyin ihuhhing Pakai Jesu minin nakoma kahung taovin ahi. Amen. Tunin nikhat hi kei phone hi balance kanei lou jeh in kamoh pohpoh tan. Ka in a kaum a, wifi khu kaman le vang chu lampi khat aumin, ningso ham pam khat chu ga kive thei in. Nikhat chu Lalneo in ahin phone in, Pastor pan nakihoupi nom e, tin kache in ama toh kakihou lhon in, Kangpokpi a kaum e, atin. Pu, thugol khat, Bible chang naman nom khat neihin hetsah in, ati. Bible chang a chun tampi hi man nom aume. Bible a chun isim a le phattheibohna kiti hi Pathen in mihem phattheiboh chan theina ding, phatthei abohna ding chun Bible chang tamtah aume. Pathen in mihem avetda umpoi, Pathen in ngailu soh kei uve. Hijeh chun phatthei eiboh soh kei nauve. Ahin tunin kaman nom chu Sam 112 chang 2 chu kaman nom e, katin ahi. Ajeh chu phattheibohna ahi jeh chun. Tuni a hi Kou San ahin, Haokim ahin, chomcha cha hung houlim lhon in. Kei chun amanin Jacob in achate ho phatthei aboh tobang chun amanin jong phatthei akamchang hon tan seidoh thei hon in jongle, phatthei achan hon diu chu atute phatthei chan diu chu adeisah soh kei hon ahi. Hichun amani jong akipana thu hon ahin sei hon in ahi. Hia chu tuni a hiche Bible chang toh kilhon dinga chu Jacob bung 1 chang 17 a chun thilpeh pha jouse le phattheina chamkim hi chunga kon ahi. Achom hi deh lou hi. Alim kimu lou va Pathen a kon ahi ti chu sopite ho. Tuni a i phatthei channa diu hi, kei a um pon, deacon a um pon, pastor pa um pon, i phatthei channa diu hi, vangam i channa diu hi, van Pathen a kon ahi ti kasei doh nom e. Hichun tuni hin, nahung kipui ho hi kavet le, keiho khoa um ho hi kahe in. Hechina hi, Heluna teni hi, kei a dinga jong kachate ni ahin. Amasapa min hi, tuni hi kahe bep ahin. Haolinsei kiti hi, ipi ati nau ham. Lhangna khun Robert ati ve, Robert khu hoiche jo khu Robert nam la kahe. Haolinsei, tuni hi amin kaja bep ahi. Hichun, teni ahin, chuteng le hilanga Hekhuma te ahin, mi li, mi nga, mi gup, hung kipui ahin. Hichun amaho jouse hi, ahung kipui nau chu nikho tampi che nante, ahivangin sopite ho. Phatthei bohna chu atil mong mong a jong Pathen um ding ahipoi. Tuni jong, phat sot tah jou nung ahivangin Pathen phatthei boh, Pathen in mihem phatthei abohna ding chu anga jing ahi ti hi kahin seidoh nom e. Sah dan dan, akipa dan dan chu ipi ham avetsah chu. Leiset chu hi jeh chun thilpeh ijat ham khat pen. Thilpeh ho hi jing le thai a mang ding ahi. Ahivangin, hiche tuni a phatthei i kiboh nau, i chan diu van Pathen in eipeh Pathen i gel doh ma tuni hiche maicham a hin, ka insunga phatthei ka chan ding ahi ti i tahsan uva kichang ding ahi. Hia chu tuni hin i tahsan diu ahi. I tahsan na diuvin Bible chang kahin simdoh kit ding ahi. Ijou teng le insunga pute ho jouse nahung dingdoh ding taona i manpeh diu. Bible chang hin sim inge kati. Thilsoh hichengse kichai nung chun Joseph jah ven, napa anai tin akiseipeh in, ahile aman jong achapa teni Manasseh le Ephraim chu apuipeh tai. Jacob jah a nachapa Joseph nahenga ahung tai tin akiseipeh e ti chu. Amani, Jacob jong atehset nung ahi, achate ni Ephraim le Manasseh chu nahenga ahung kipui tai ti chu ipi avetsah ham tia ahile, Jacob in jong angaichat le phatthei aboh ding chu adeisah ahi. Tuni jong u Sang in ateh nung chat thei talou, houin jong hung kaibu talou. Kholai jong hung vahbu talou. Ola kang kang a chatna vah ahi. Ahivanga hi, tuni hi, aman atute ho jouse vangam achanna diu ahi. Phatthei aboh nom teitei ding chan ahi. Aboh nom teitei ding ahi. Pakam ahi, Hegin ahi, Lenthang te ho ahi. Phatthei aboh nom ahi. Hia chu phatthei bohna hi, hung go ta, ga kouva phatthei kiboh thei lou ve. Pu le pa khang a vang chun phatthei kibohna jat chom chom Pathen hou masang chun um nai. Hichun jat chom chom a sa o po ahilou le, nao khudel kham neocha po an kona sempeh u phatthei na boh ahi. Hijong chu leiset chunga dinga phatthei kibohna hi achang thou in ahi. Hichu van Pathen in amaho kamchang athu acha ngailutna khu phatthei aboh thou thou. Hia chu tuni u Sang hin jong, Heukim in jong adeichat, angaichat hon chu, atute vangam achan diu chu adeisah hon. Amani deisah jal a chu Pathen in jong phatthei aboh ding ti hi. Tute ho jouse, hung kipui ho jouse, ina geldoh diu, ina het diu, phattheina kabol ding ahi, Pathen in tuni ni seh hilouvin, bonchauva phatthei bol ding ahi, ti hi isei doh nom ahi, sopite ho. Hijeh chun Bible chang khat sim kit ding kate. Chuin ati chu, aman Joseph chu phatthei aboh in asei tai, Pathen angsunga kapu Abraham le kapa Isaac ana lhat le jingna pa Pathen, tuni nikho geiya kahinkho lhum keiya eina lamkai jing pa, thil kilou tin chenga kona eina lhatdoh jing vantil chun chapang teni chu umpi jing hen, ati ahi, sopite ho. Tuni a hi gamkonte tinte, khosung khat hijongle, gamkonte, ilanga te gamkonte, ilanga te gamkonte hi. Tuni chan geiya hi khatvei ikimuto nau chu sotpite. Tuni chan geiya ilhat le nauva, ivale nauva, eipuipau chu koi ham? Van Pathen ahi. Ham le vang na chang teitei diu ahi ti chu Pathen thu kan phondoh ahi ti chu na. Vang le ham chang uvin lang dang siam su ke uvin tia phatthei kaboh uve kan. Ka Pathen, ka Pathen. Na mi lungsetna kidang tah nangman neichan uvin Pakai, tuni nikho hin. Na mi lungsetna Pakai, kei nahen nang le gentheina nahen sohkei thei a. Mi tamtah um te hijongle nangman chol a jouse a kona neihoidoh uva tuni a chula muna hi Pakai, nangma min pan le, chuteng le tute a ding pu le pa a kona Pakai, pute le pate hon khangdui te a kona hin ding te ho. Pakai, kahin jui uva, Pakai, naopuina kin kati uvin. Mi pu koma, chate tute, vang le ham achan theina diuva, naopuina kin kati uvin. Pakai, phat masa lai peh a nabol u hijongle, tuni nikho a hi, nangma kou thei a, maicham ding a, kou thei a, nangma loupi pen, jam pen, nangma mi lungsetna chu, mi min kahe, tai ko, tu kal kal a jong, lungsetna, hijongle nangman tuni a, phat masa a nakipui ho jouse damna napeh a, insung damna napeh a, tuni a hi Pakai, in vang a thum peh thei ho hi, Pakai. Mihem a konin, hahsatna, dinlelna dimset na min san thei ho. Kon te hijongle nangma Pathen in, vang a ham chan uva, Pakai. Nangma a hin kou thei a, kahin kou thei a, Pakai. Tuni hin Pakai, kei jong phatna, chihna, themna neilou kahi. Hijongle Pakai, lhagao lam dinmun a, hijongle Pakai, tuni eidei sah uva, nangma mai le Pakai, hijeh chun, nangma Pathen in mihem hin, Hoilang nahi min, ngai ma hoilang. I vai gei diu diu. Ka ve nau pua ka te. He pa ti thei ve ahi gam ta. Ayo le, kipa um che e o. Se poi, ma a thusim chu a che dol chu. A neo lai a pui di da le. Ahung kigol doh uva le, vo, elo ka tung ve soh kei nge le ta le. Lang hana kipa jong um kasa e. A thusim chu, ma bu lut to ko ba kan sim tin. Ngaisang e, ngaisetna la po te. Hitobang kin ho hi. Tahbeh sin. Kipa mong mong kasa e. Tuni a. Kei houlim thei jong kati poi. Ajo ka pu sasa thusei bangin. Molgu ne akiphat in ka mitthao alhasam in, ka Ka khujah na jong hi tui so git seh seh in, ol a thu kisei ho jong hi ka ha jah thei pon, nei a thim ka ol jong ngei pon. Ka sound jong ka ha chum gam lou phat ne. Ti hi atam jo ahin, achang hi ahoi thei pon. Angaida eina thempi un ti jong chu kan sei tin. Damsel u tin, vangpha u tin, ka tute sese jong nu le pa thungai, jinei chanei nei hon jong, ji le cha kihilna inei diu. Ahilou le, anei lou la, anei teng le, numei jong alhunna, cha dan khoi dan ithepna diu, tute koma, numei ho kom le pasal ho kom kasei, group ni nga sei, pasal hon, ineo a pat a inun igenthei ta, isin pau hi ipi ai, thingte songthei pheilin ban le iphah u ham. Hiche banga chu inu ichate chu bol kit ding. Ichate inu ipa, numei jong alhunna a chu, atehpi, atehpu, ahilou le, aloipa jal chu anu apa chu ilo le phatthei jang dam ti chu kahilna nom pen chu ahi. Ajeh chu tehse kasah, nu le pa kasah kiti hi, avang apha poi ti jong hi. Inkote ho, gilgal ho thusim ihet sasa u le, ahe na kan sei kit in tin. Hiche ka asei doh lou chu, atahtah ahi ong, ka inkote. Kei jong ka pin phatthei eina boh jal in athi kon in. Hiche bang jal a chu, ka pa pasal chang khat jong le, chanu vang chu kanei pon, hiche bang a hi. Phatthei bohna, ana chanpa kasei hi. Katoh phat ma, kakiphatseh e poi. Itoh gaga kikisah le, kani lamkim thusei le. Mi na tu tu ka pa, tetun phai jang lou hi kahi ti ho chu, ka asei doh nom ahi. Hichu, khonei haosapu hina a, kakipana katute damtheina ding le, naopui teni damtheina dinga kan sei hin tin, jongle, anina chun, naopui teni jong, themkhat hi, tua kahoulim chu, haosa hina kahoulim hin tin, tu kan sei ding pa hi, point nei khat in ga kisei kit hen lang le, angaidan eina thepeh un lang. Mipu hina khat na. Ajo insung mite nabol pau chu, nanu napau, thusima bou. Tute dinga chu pute ahi. Kei chu ahile, kapa penpi, aneo pen kani lamkim. Kaselpiu sungkon na hiu a chu, mipu hina khat na, kan seidoh nom khat chu. Tamtah sei jong le, ka ong ngei lou toh. Ha sei thei pou ting, insung mite jong kahung kihouvin, bemchate nu chan jong. Phalbi jong hi di ahitan, hi hin, ponsil khat khat beh jong hi. Lalam le, bemcha koi jong na on honam, nao amui le nangin chen lang. Iga nuina diuvin themkhat kasei nom khat chu. Heting hi akhotcha mo toh, anop jep min. Nen kiha ajep pa chu napeh ding. Tunu, Nengchin hi. Sel jep le thakhat sua thum ve be so man be hi tun. Abang jep pa chu pe, aman vang thakhat che de hi o. Apon jong thakhat che de hi. Chi, thakhat che nung kila hon u. Atum pa jong hi da he. Ape da ma chu bemcha na hen lang. Anu jep pe kin pen lang. Le kam thik iti dam. Bebhar o iti diam. Sei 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 va kingaidam u te te. Kei vang ngaidam thum pong a. Ka gel to se la ka sei le o. Kei pha in chan kitan te kon de pu. Ka kipah e. Mipi jong jong damsel so kei u. Kipa thu ahin, thilpeh na. Ei nei pe ma sa kipa. Minute 10 na jum ahin, minute 10 na jum se kilah thei. Ama kichai le pha nung behseh lou ta ni chun na. Bu ne ding ma jem hiu hi ji chun. Pu, nang pha na pe te. Ka vang pha mong mong e. Chi masang themcha ga phong e. Phone khat hi kimu in, koi tabang ani um a le, ahol mu tiu chu, ama kona in hung kilah thei. O, phone vang pha ta check diu hi. Le, conduct pu phat kichai le. Keima phat min thum pa phat chu kan kilah ding hin tin. Uva i hung kipan uva pat in pui uva. Jehovah Pakai, i Pathen u, i taonau asang hin tu phat chan geiya, gamsung thusoh la soh boi le hela. Phat atop chan phalama, in pui ta jeh un Pa Pathen thangvahna sang pen kan pen. Ehe lou jong nam diu ahin. Kei hi tuni naopui lenu Lamkim dinga anao chet chu kahi in, hia chu phat thum da thip bek una kitung di chu kalung chun Pakai Jesu Jerusalem a lut dinga song ho jong, Pharisai hon mipi ho khu pho thip un ati le, song ho thip jong le, mi ho thip jong song ho hung ao doh di ati banga chu kakitim jou lou va kahung ao doh hi. Hia chun lhacha ho a kona good message khat ahung, lungna chima kakisei theina jong hung doh tan. La jong ka ngai nalai u ti. Kim kiti hi, ajeh chu nao apui uva hi, ahung kipu uva hi neocha cha anei mai thei hi. Kum hijat hi hung khongai a tuni a, nilhum kon vaiche phatna ka u teni ka pu ahin, hitabang kin hung kinei doh ho hi iti kipa um da ding ham. Hia chu vahchoi la ho jong hi program chu, conduct pu chu atol, an tol thiam lheh nan ahin. Ahung bei got tan. Hia chu, me chu naisa chu program bei le ipi bol diu tan. Hia chu, phat kaga kithum ahin. Topic neocha kaga seinom chu, tulai koimacha a-ong um pouvin. Iboi lah lah jeng uvin. Ahin, kin nei dite hin, an kong toh mi kou di hi ahi sah tan ahile. Akou nom tampi sopi. Kou dinga lom mong mong kikou lou, lhase jong um mai thei te ahin. Adeh akha atiu. An lhen nauva kahung jao kha tan kei jong. Hia chu, nahung lou va le kanao, kalhase ding ati a chu. Kakisuh ong thola, passenger kilhai ahin, kahung jeng ahi, hia chu. Kihung da le atahbeh chu, lhase tahbeh ding, ipi kisei jong le, cha kakiom jong le, lungdam talou ti a chu. Kani hona, kahung kalson hon ahi ti jong chu kaga seinom in. Ti naopui lena hi reception ima um ngailou ahi jeh chun, aman jong ngailutsah chungnunga ka unun eikou chu, kei jong kakipah behseh na jal in, theitui khat beh, ORS beh, ana chepna dingin, amasapen in present neocha kaga boldoh nom in, ka u Kimboi hung hen lang. Pu Thangboi vang chu, ka Pu Thangboi vang hi kan pe jou tapon, ka u Kimboi hung hen lang chu kipa man, hung sanpeh le kipa man te. Tuni hi amalanga bepu hi achingin, na bepu hi an ven ahile, Pi Khotha pastor pa ahung talou jeh in, ama khel in amalanga hung tauvin tile, kakiphat lam in ahin kakipah in. Ahin kan vet le malang hi, maiso mai ho kan vet na le ja um tahtah. Mo ham ham na thei lou. Aluboh a hung phat kamu sau sau in evangelist lang ha pastor ho lamkai lou la koi koi na dimset lou. Langa heting in kote langa jong haipi a kon hoi lang lang ja um tahtah na mu uvin. Lang he lunte in langa kona jong, tu le be lhingset in item lhingset in na mu uvin. Ahivang chun min ho hi kasim a hile kalunglhai louna khat amin. Tuni kin neipa hi kapu Satinthang ahin. Athanga kipan khatcha kamu lou jeh chun, iti dan ham, Kukite custom uva chu, anina pa hi, kijinu pate ana kipe a, cha chu kingailu a, kisamkah ahi. Chua amaho gel a hi oimo pou ti athumna teng le pe ding ati uva le, Pathen in pasal ni le numei nga hambohna peh phat na chu, kapu pa hi chang jou lou ahitai. Hijongle, kingailu thotho nauve, ahivang chun athophao khat chu um kasa in ahi. Chua, alenpen nu Hechin chate hi ahoi thei dan kaga vetna le, mitbeh kibeh pa kavetna le, Filmfare ho kilo mong mong jeng hin, Saif Ali Khan kakilo. Anaopa khu Tiger Shroff kakilo. Langa ka avet chu, Kaiku bang jeng kile. Langa Ngamlen ka Kaiku bang jeng. Anaopa hin apute alouvin. Changa athum chu ali channa Lenthang. Lenthang nao toh kilouvin, lungset ani. Ka tute hi, ali, ka unu hin pasal nga le numei. Pasal nga numei ni ani jin, pasal alen pen pan eidalha tauvin tu pasal le numei ni amin, amani a konin chanu chapa lhingset in ape in Pathen in laigil ga phattheina lhingset in aboh in. Hiche a iti kipa da diu ham, Pathen iti vahchoi da diu ham, ti chu hin lungha sei da jeng u tin. Tuni hi gamlam gamla tahtah che um mai thei tin ahi. Tua hi ankong iso tei diu tahsan umin. Ankong in so hi ja an di ahi tah jeh in. Pung khat pung ni na le, iche suh nauva ikitah thung diu. Bu neh kit ding, pharak neh lou ding, gilkel hel hung. Chai dom dom diu, diabetes ivei lou diu. Hijeh chun, kahung nel ni jeh u hi. Pakai jal in. Kei la khat. Athu chetna chun, ache a dinga chun ana kisem ahilou vang chun. Thu toh kisamkai khat hi kahin sah be nom in. Ana sa them. Artist kahi poi hijongle. Pakai jal a chu. Pakai vahchoi lou hi. Kibaihatna track nga kisa ahi. Chu la khat hin sang kate kei phat jong chaina jong hung tan tin. Topic chu phatah in mang leng, namitlhi u jong, nanu u jong hung ding mai thei ahi. Hichan lang lom lom chu kan lah le, mo a phat kithum khat, program a min chong lou khat in. Hichan nge ka lah le, jelo ka nin pi mai thei. Athep sevin ngang kate. Athupi pen chu ipi ham tile. He chin in, ning chin in. Pasal ni le numei ni ana jin damsel in, numei khat jin nei tan, gollhang ni hoi sel sel anei in, alenpa hi sipai a written a pass ta, aneopa hi Agniveer a written pass a, lhakit le lhai ding ta. Alhai lhunga medical pass le, sipai army hi gel ding ta. Langa hi tinga vang hi, Kakai hi, Shaktiman driver ahi, cha khat anei tan, houbung in sound system langa ama umlou le khat cha tham thei lou. Talent lentah anei jin. Kipa mi aneopa hi, lekha ha sima an sim di ipi hung hi dam kei lou ahi ta. Tuni ten phatthei boh a chu Pakai in ipi a an malsom dam, khonung le in het diu hi. Pakai ngah mai taute ti chu. Achaina kei kan sei mai tan tin kei hi. Kapu chu Lhulal ahin, Lhulal Lalkhohao. Lalkhohao haopu kahi. Kamin hi atamjon. Auto area khun, dukan area khun, busy man eiti. Kino kama tha ya. Dukan thil ka, kangun, kangun kati. Mi no kama tha phat chu busy man ahi sa. Busy man chu ipi ti nam tile. Mi kikinsah, mi kino ti ahi. Ale, ngo neo chu. Ka master Jeff hi asa. Ka kipah e Pakai ti te hin sao te. Hello, hello. Kilom mong nei sauvin tin te han nunga. Hung kisem phat le. Pakai vahchoi la bu. Kiboipi ahi tan. Ka kipah e, chonse thi ding pasal, nei huhhing jal in. Na min theng ka thangvah e, Hallelujah. Oh, Emmanuel. Lungset them Pakai, koto them ka Pathen, chaga genthei ahao avai, lheng nale lou. Leng ho jouse le, Pakai jouse Pakai, tonsot tonsot in, na min kija jing hen. Ka kipah e Pakai, ka kipah e, neh le chah sil le chen, nei pe jal in. Na min theng ka thangvah e, Hallelujah. Jeh a genthei a hao a vai, lemna neilou. Lei ho jouse le, Pakai jouse Pakai. Tonsot tonsot in, nangin kija jing hen. Hallelujah. Thank you. Ka kipah e Pakai, ka kipah e. Sum le pai nei le gou, nei kijal in. Chihna le thepna ho jong nei peh jal in. O Emmanuel. Lungset them Pakai, koto them ka Pathen. Chaga genthei a hao a vai, lemna neilou. Leng ho jouse le, Pakai jouse Pakai. Tonsot tonsot in, nangin kija jing hen. Mipi ho, damsel taute, akipah e. Ei tha tan sa tante, kon Pathen in houlimna einei peh uvin. Hotel le la khang eisah peh uvin. Pu chunga kipa thu kasei kit in. Ajeh a kan phon bang chun phone khat hi akimu in, koiya hi kihet lou jeh chun kichai kah langa hi nahung kilah diuvin kahin hetsah uve. Aban ga chal kit utin, phat thum hi mi ni aum in, hichu agam kon teni ahin, amani hung kichai teng le, phat chu kichai ding ahitan. Aga thum masa jep tiutin, ka phulun te noilang sahna te ho hin, abepa in phat thum in, amaho phat ga pe taute. Nikho a Pathen in eiphatthei bounau Dilaga chate chungchanga pute koma vang le phatthei bouna damtheina kathumnau, pute a kona hiche program loupi tah neibolpeh uva, hiche phattheina le vangbohna kachan theina diuva, pute a kona angaichat chang akou ho, chuteng le akeihon jong angaichat akou ho, chuteng le kabepa nulampa, Khupte a kona angaichat chang akou ho. Ngailutna neitah a nahung uva, hiche phatthei kibohna chungchang program a neijaopeh uva, phattheina jong chan, neihung chanpeh jal uvin, nabonchakei chunga amasapen kipa thu kahin sei ahi. Hintin ani channa a kaga seinom chu, leiset chunga hin mihem min akingaisang pen hi damtheina le phattheina hi mihem a dinga thil kho le kul pen, mihem ten angaisang pen khat ahi ti kihesoh kei uvin. Hichengte lah a hin kei ga gel dan in, Bible a chu um ding ahipoi. Ahivang chun damtheina kiti hi eiho van Pathen a kon jong aumin, anina a miching mithem ten ahin semdoh Pathen thilpeh a kona alamdoh lou le a jong mihem a ding damtheina aumin, athumna a pite pute dol, ahiloule khankho dol a upa dol, ahiloule mopohna le society a kona mopo lamkai kiti ho, mibul ho a kon jong hin vangbohna, damtheina, phattheina ti khat a um e ti jong chu imu ding ahi. Hiche toh kilhon chun tuni nikho hin, hiche laiya kahung lutnau insung mi ni kahung kisuhto uva, damtheina, teisao thusei le, tidam ludam, nimlha, changlha, sumlha, sellha ti chu kachanna diuva kahung lutnau ahin, pute in amun le agam neidopeh uvin, Ahin dam theina seh seh chu hihen lang le. Lou le ai seh seh a jong chu nei goi peh lou ka dam thei diu din ahi. Ahivang chun dam theina seh chu ka ngaichat na pe dam theina a pan in jong. Phattheina, vang le ham phattheina ti chu ka ngaichat bep ahi jeh chun, nahon tuni a hicheng chi thum kai gom chun program nei nei peh uvin, tute chunga hotna gam uvin, te se ho phat lai thil bol hile, tidam ludam nei kou peh uvin. Ka phattheina diuvin min lha chang lha nei kou peh uvin. Hitobang program loupi tah nei golpeh nau chungchang hin ka vet na hile, insung mite, kei chu agam konte kiti tin, alang alang a agam konte jong akipa thei le diu ka tahsan. Ahijeh in keima ho chang langa ga kai lha jep leng ka kipah lheh jeng e. Ajeh chu ka sei ma bangin, kimkhat hin, mihem a chun phattheina um poi ati, kei vang aum e kati e. Ipi jeh a um ham ti ahile, tuni eiho subject nga dinga kikoi mong hi hijongle, Pathen in Abraham jah a, Pathen, Abraham ka angsunga vah le jing jeng in ti thu ahin seina chungchang a, amau thi le bah chungchang a, nangman leiset chunga phattheina boh ho chu phatthei ka boh ding, na gaosap ho chu ka gaosap e ti. Pathen in mihem a konin jong le hi le gao kiti chu ordain abolna khat chu Abraham chungchang seh seh a ga kimu thei. Ama chungchang seh lou thil dang tamtah um e ti chu mu kit. Hiche jeh chun i vet na hi, tuni hin khankho a ga lut kit u hite. Tuni hin nupa pu tu le pu te kikah a thu a thil i bol ahi jeh chun, pute a hin khatna a damtheina aumin, phatthei bohna jong, phattheina jong aume ti ka tahsan nau toh hon chun, hiche lai mun a hin kalson u hi, ajo in, haosapun jong ahin sei ta, adih tah a ban ahi. I cha i nao hi adamthei aphattheina ding, amasapen tah a pi le pu te te so hin, naosen hung penpen le, nao khose tilou amin, nao khosuh tilou amin, nao khose ati ve. Apen jou, ni nga ni gup ham, ni sagi ni get ham khat in apute na apu ji ve. Nao bil bu jong ta, bil jong aga bu sah ji jo. Apute na lut lai seu hin apute hin tidam ludam akou peh teitei. Adamtheina diuva chu aga bol u hinte. Eiho hi chepi behseh tapoi. Ajeh chu, biltu chungchang a jong chun, custom a um hih hen a Bible a um hih jongle, bilbu kiti pen pa a jong hin, pute ti pi kho a bu ham ti ahi. Mihem hi, kana sei jing ta. Tulai hi nisa sana uicha hung na la bil chu a leu ta thi su leu chu dam te te ti chu na. Chutabang hi sa khun mihem hi abil ha kibu a le mihem a dam theina khat jong peng hi ding ka tahsan. Te so na bol den che pute in jong abil jong ana bupi jong aum da pu. Che chu nao khosuh nao khose te pute kom ana che ju mi tamtah um in ahi. Hiche tah khan chun naosen a pen u kiam khat chu ka pui ding dan in tulai jing vang. Ijat ham khat chu aneo lai a pui mala la chun ji anei nou ju um ke, kei jong ka chate lah a khat nu chu cha li ham anei nunga ka pui ahi. Ati chu kibou. I pute tahsan lou jeh ham, i mitmo jeh ham chu la ka hepoi. Ahivang a damtheina chu pute a chu um mong e, phattheina um mong e ti chu i tahsan lou jeh a jong chu kibang son hi khat in te. Te so vang na nom pouvin. Nao anei nei le nao puina na nei jiuvin. Pute a kona, nao lhalho ti khat, nao khodet la tiuvin. Tulai in bohcha len len, sil len, bong len len ti kitha jong le. Apen tah chun, tuni naopu nikho a gancha kithat hi, a meaning chu phatah a i vetna ahi. Sakin nei behseh ahipoi, maicham sa ahi. Lhalhona sa ahi. Hichu nao khodet la tiuvin, naosen damtheina, nunga jui theina dinga, maicham kinsa a thempu hon, an neite a thao a thempu hon, athin alung ala uva, adamthei phattheina dinga, ahou Pathen koma, tidam ludam thum ta hichu chu, nao khonung jui dinga, ana solpa chu nao khodet kiti ahi. Hitabang hijeh chun, tuni in jong hiche chu kihon, kikile deu deu jeng ta jongle. Nahon jong. Vai kilep nung jong, geisang nasa poi phattheina kidang tah neipeh uva kakipah mong mong. Neo khat ga sei be le, me ma phatthei na me kati chu. Kei insunga koni thilsoh khat ga sei le. Kei dinga kanu neo pen tu ma damna kanu mong ko he chu. Ama hi ahung jinei hin kei neocha kahi. Agula a jong chi to ga kei ka ga ja tem mang phil phun. Ahin ama hi ahung kicheng hon tan kapa neo tan. Kum 9 nao neilouva um. Kum 9 nao neilouva um. Ahivanga chu, anei ngal ngal a chu, mihem koi jousen ama tabang Pathen in phatthei boh um. Hiche kaga sei nom na hi. Hiche kapa neo hi, kapa te li lah a hi numei thum le pasal li ham ahiuve. Hicheng lah a hin kum ijat ham khat, kum 10 ham, kum 9 ham jou nung beh, beh kem beh, asam kam beh, ahita ti chu kapi. Asam kam beh nunga hi, hiche kapa neo kapa hao kum hung peng ahi. Hia chu vai khonung keiya, tolin aphat louva peng ati banga phat lou chang ta a, vai khonung keiya hung peng hi ji chu. A u te ho jouse angailu uve. Kapi le kapu jong chu ana ngailu un, kapu nun matan eida katauvin, ahivang chun eikho het masang hijongle, thusim chu kasei kapi vang chu ken kamu phat. Ahile kapi chun, achalhum pen het ana ngailu behseh in, phatthei abol in, Boi, damthei jeng lang phatthei. Navang aphat a Pathen in phatthei nabol in, navang aphat a ji nanei teng le, najeh na ding ding pasal, navei a ding ding numei, palpi bangin kigen hen ati chu. Kagel a le kidang kasa e. Najeh navei a numei pasal palpi bang kigen hen ati, kapiu phattheina pa chu. Kapa hao pu chung kanu mong chunga hung chu tan ahi. Atahbeh chun damkim hih jongle, ajet langa ding ding pasal get anei. Avei langa ding numei get, get 16 anei chu. Ven a kidang tah ahi. Hiche kaga sei lona chu, Pathen peh chu ahi nai, ahivang Pathen in mihem chunga phattheina, angap pa phatthei, abohna pa hi. Kanu le kapa hatna don hon a, ajeh na ding ding pasal get anei a, avei a ding ding pasal get anei. Chuche vena le mihem a jong hin, phattheina chu Pathen thilpeh a kon aum mong e ti kha kati. Hijeh chun tuni in, kei vang chu kanu le kapa bang chun, phattheina chu kabe teni ha chang hon pon. Ita kiham bol ta hon vang chu agaran ti kichai ta. Naopui tete chu kati le bazar a doli kacho lou lou pai kanei lou e ta kei vang chu. Ajo nan sei ta pu min lou ding. Jong hi kasem doh jong tapon kiphat lam chang um lheh jeng e. Sem tete ti te kakicho thu diu ahitai. Ai ba kilo pon ti vang se ni mai in te. Anop mo nai pon tin. Pute insunga be dinmun a din kiti tuni apat leng kei dinga kakipah. Hichu ipi a kakipah ipi ham tile, pute insunga pute lungdon khat sula thei mi tupa kahi in kakipah kati nahi o. Kakipah e. Kipa thu jong chu asei masan an sei soh kei ta angei thei lheh jeng e. Kipa um lheh jeng e. Ahin keiho jong chun kipa thu kasei lou uva le, cheng khat beh chu kakipah uve ti chu kasei lou le, mi het dinga chu kipah lou lheh lheh thei uvin na. Sei ding um lheh te hih jong le kakipah uve ti chu kahung phondoh nom e. Hi, tuni kiti hi, mi vangpha ahi, mi vangpha ahi ti chu, hiche lai khosung mi ahin, houbung mi ahin, chuti le mimal cheh in, keng le kang mi vangpha ahi. Ipi a kasei ham tile tulai hi phat le nikho hi aphat tapon, tuni nikho hi mi tamten, thi nikho aman ding katahsan e. Leiset pumpi kiti dan le, Kuki chate sunga thi nikho amang um dei ding ahi. Ahi chu mun tina ti mu jou pouve. Ahivang tuni nikho hi lai, puten maicham eisempeh nau kin thupi tah iman thei Pathen jal in Pathen kathangvah in ahi. Chuban kit in jong, insung langa, tuten eingailut nau hi aloupi in, hitabang kin thupi kiti ho koima kon nei lou lou hi adih chan a chu. Hijeh chun, chuteng le mihem in, non ivang, he jong dih, helou, adei, helou, adei jong dih, adei lou jong dih. Kei vang kahina hin, iti nikho teng le kaputen, gansan asun, maicham eisem peh, insung kavangphan, kadam thei in ti bou, kanga thupi pen in, mihem a dinga thupi pen. Hichun mihem in akidepna pen, adeisah, ngaisang pen, tuni puten eibolpeh in. Pute avel vel in achunga kipa thu kaphong in, tuni sum le pai tamtah neilou hahsat genthei lai tah hijeh a, Lakh lakh sang som sang na suhmang nau hi, Pathen in phatthei na boh hen nang khodung chan a na thi nung chan a ding Pathen in hamphatna na peu tin lhagao hinkho a jong kipana tin pe tau hen ti jong chu ka seidoh nom e. Chuban kit in jong, mihem hin, koi hijongle pute ngailu lou, pute jalou mihem kiti koimacha nomsa umlou. Gah te thu, themcha gah sei be lang hin ngai, sao sei tu. Kei ka neo lai in thinglhang a ka cheng uve. Ka nu sopipa Challang ka pupa u sah ko, nua thi tan. Tun a chapa ho chun ame. Ka neo lai in ka nu hin na pute ma thi di ti chu. I pute chu itobang jong khel lou he ti chana. Ama kipa dan. I pute na chu chia le, tebe kiphai jeng tam ahilou le. Ipi jam chu kipa hi. Ijeh mi jousen pute tia le mihem jouse kipa hi. Pute ngailu lou ahilou le. Puten abit da mihem. Puten phatthei aboh lou mihem kiti chu. Anei ve na koimacha vangphat na tu ngai poi. Hichun tute jong naote ho jong. Tuni nikho a pute lung itoh uva. Puten kipana maicham eisempi ho na vangpha ve kati. Mi vangpha hi. Hichun tuni nikhon, puten hichan gei ngailutna sangpen nei nei uva, sum le pai nei lou, it lou, chuteng le phat le nikho jong it lou a, hitobang Pathen koma vanglam nei thumpi nau hi. Khonung chan gei in, insunga nang kipana soh jeng hen lang, na tute, achate, tute khang gei in, nangho gao hi le gao phattheina chu lhung em ti jong, ka kinepna e. Hijeh chun, kipa thu jong ka sei thei pon, ipi jong sei thei jong leng, kipana hetsahna chu cheng khat cheng ni kahin sei hin tin, tamtah kahin sei chop chi chu jeng in, jong la ngai ji dan in na thep pe un lang, achaina kei in, pi le pu te, sepi teni jong, tuma pan in kho ahin, tuma sanga nat le sat hi le gao genthei hahsat ho jouse chu, tute phattheina boh hon toh kitoh in Pathen in nangni chunga genthei hahsat jouse lamang hen lang, damsotna, hinsotna, lungmonna na pe hon hen lang, chuteng le apu neo tho dang dang jong, cha le nao hin theina lam hen lang, inchen khosahna lam jong le, Pathen in phattheina kidang tah na pe tau hen ti chu, tute langa kona, kipana Pathen jal a phatthei kahin thumpi u tante, ka kipah ichan chi tante. Abana cha kitao tin, phat hi achaina lang ahung hitan. Tua hi kipa thuseina, ahile bepa ma phat ga pe kit utin. Chung kichai chai teng le, an lehna dinga taona imanpi diuva, Saikhoiang Pastor pan taona imanpi u le, hiti chu phat jouse u achaina hung ding tah jeh chun, tun bepa phat ga pe ute. Pathen in damna eipeuvin, atou jouse chunga kipa thu avel a kahin sei kit in, kipa thu kaga sei masang jep in, thilpeh dohna kaga nei nom in, tunin toh ding tham ding ijat ham khat um jongle, tute ho ngailutna jal le insung mi ngailutna jal a kin thempu a eipanpi u, upa, houbung upa, Pu Yang chu kipa thu kahin sei uvin, insung mite in adam theina diu le phatthei achanna diuvin, sagoi hung kitoh hin dangka ahin lungset tah in hiche kin thempu pehdohna hin nei in katin, kipa tah in hiche hung lahpeh u kipa um inte. Conductor pa jong kan lheh jengin, kipana jal in insung mite ana chadonna dingin themcha jong hiche kaga peh nom in, ama jong kipa tah in hung lahpeh u kipa um inte. Athum channa a, vahchoi la ngeitah in sahpeh u Nu Lalam chunga kipa thu kasei uvin, insung mite in tam jong kape jou pouvin, hijongle ngailut vetsahna in kipana jal in achadonna dingin hiche hi hung sanpeh u kipa um inte. Nu Lalam. Kipa um in, ahin sa ho jouse chunga avel in kipa thu kahin sei in. Kipa thu themcha kasei nom in. Tunin ngailutna jal in, minu mipate ho, insung mite na ngailutna jal uvin, thu ngei tahtah nei seipeh uvin. Akiva hu jong na um pouvin, kipah tah in, thil lolo tamtah tah jong neihin choipeh uvin. Nangho jal in Pa Pathen thangvahna sangpen kahin pe kit in. Tulai hi tohla tham ho ahin. Hiche tohla tham ho dalhah a, insung miten kakounauva kipah tah a tuchan geiya neitoupeh uva, an kam khat khat hijongle nehkhom thei dinga mi hijat kikhop thei u hi kagel in ahile, avel vel a kipa thu kaga sei henlang. Houlimna jong ngei tahtah neihin seipeh uvin, adehset a dingin tuni hin kin thempu in Pathen thu jal a tute ho hung kipui ho maicham semna dinga thu ngeitah in seipeh uvin, Pathen thu a in tilkhou uvin, hiche ho jouse hi tute damthei ding, phatthei chang ding ahi ti hi kipa thu dol a kaga seibe henlang. Ipu pa uvin jong, insung mipa in jong, atute phatthei boh in, ipinu uvin jong aboh in, hiti ho hi Pathen jal a kona hi hamphat le vangphat hi ichan teitei diu ti jong avel a kaga sei in. Alang alang a tute bete ni ahin, kapu Kai ahin, tupa Hengun ahin, nakipa nau thudol in tamtah nahin sei uvin. Hiche ho hi tute jong kakipah uvin, insung mite jong kakipah uvin. Vangphat jong kihol jong kachan diu, phatthei jong kachan diu ti hi kipa thudol a jong themkhat na kaga sei kit hi henlang. Hiche ban jom a, Ejo te la an neh dan hin sei paipai jeng kating, an neh ding dan ho hi camp sung mama a hin neh diu, hiche laiya kigen ho sese hi lhasa ho in hin koidoh uvin tin, bongsa kihon in vohsa nelou dingin, vohsa changpah amin, akang amin, idudu chu ineh diu, lhacha ho koma ikisei diu. Ahin, bongsa le vohsa nelou hel vang chu ahi a le, hahsa jep mi ding ahi, vohsa nelou chu bongsa neh ding ti hi, thupehna toh hetsahna kaga nei henlang. Chubana, ijo kichai teng le, an neh hung kichai teng le, khosunga lhacha ho ahin, tah le minu mipa ho ahin, jute ahin, touna ahin, tah le camp a ho ahin, aboncha kei hin amun amun a nei kithopi kit uvin ti ho taona kaga nei kit u henlang. Kipa thudol a bepa hina a kaga sei ho hi ngaithei ho kiseidoh pon, kakipah uve, kakipah mong mong ti chu achaina hel a kaga sei henlang, seikhel um kha le Pakai min in kingaidam, keima phat chan chu tante. Bepa a konin an neh ding dan ahilou le kipa thu seina inei tauvin. Tua hi an nehna dinga hi pastor pan taona man le bu chu neh phot diu tina ahi jengin. Ana thei thei neh diu a du lou chu lai a ham na neh ta ahi jengin. Chu ahi jengin. Ama a kiti thum lou, lhacha la sem sem a chu neh diu. Ama a kaneh nom poi ti ama thu ahi jengin. Chu Pathen in melchih diu hin tin. Ama neh soh kei diu hi, ra to ne bou ve. Saikoi a um pastor pan taona imanpi le ti chu phat chai le tan, tante. Taona nei te. Tutuana le hepina dimset hing jing ka Pa theng ka Pathen u. Na lungsetna loupi tah nei chan jeh uvin, program ho kahung kipan uva pat a ka taonau nei ngaipi uvin. Hiche vannoi leiset boi theina ho mi ngah dinga thunoh bautam gal le tol, van go le dai, hiche ho jouse a kon hoidampi uva, ka program ho na lungsetna ladam tah nei chaisah tah jeh, na anga kipa thu seina min theng loupi tah kahin thangvah kit na ahin. Hing jing ka Pa theng ka Pathen, hiche program nei chaisah ban uva, pute in tute ngailutna jal a ankong ahin luidoh ho hi, u le naote cheng, ngailutte cheng toh, tute toh, houbung mipite toh sokhom ding, ngailut ankong umkhom ding ahin gonnauva, hiche kahin neh ding ahitah jeh in jong, Na malsomna loupi tah, hitabang ngailut cheng lui peh dinga, insung malsomna na peh jeh in na min theng kan thangvah kit in ahi. Hiche kan neh ding ho hi, Opa, mihing vot khat ahi jeh in, mihing a dinga dammopi thei, boipi thei, jat chom chom ho pa nangman nei hoidampi uva. Hiche kan neh ho hi, tahsa dinga oivana thisan le phe ahung pan a, nangma geldohna ka nei uva, tu le cha, u le nao kingailutna banjom tou peh thei dingin, mal nei somte phatthei nei boh peh tauvin tia, na koma kipa thu sei panpi ninge a, na min thangvah thu ahi jeh a chu, eiho hingpu ka Pakai Jesu minin na koma kahung tau ahi. Amen. Kikoi in, Savan jong amen, hosopna ding don ding. CC Hall kom langa hin hosopna, Savan jong kikoi in. Touna tha diu dim jeng e. A lenggam ke.